Alter, ich hab dir doch gesagt, ich vertrag das Kraut net so. Ja, du Depp, dann friss halt net glei die ganze Schüssel auf. Ja, dei Mam, die macht's aber so gut. Aber? Vor allem so viel. Aber wer hat gesagt, dass viel gleichzeitig besser schmeckt? Das war Gruppenzwang. Ah, du bist der Depp. Ja. Bei dir is aber aa net besser. Ja, soll ich's rausschwitzen? Hoffentlich frisst jetzt wegen dem Gestank kein Loch in den Topf nei. Das is ja grausam. Grausam ist die Tatsache, dass dieser Topf einfach zu wenig Volumen hat. Suchst du so viel, oder was? Alter. Was machst denn du? Nein, ich hock schon die ganze Zeit auf. Ach so, war das kein Schoß. Oh. Aber du hockst doch aa auf dem Topf, weil du gesagt hast, du hast das Kraut net vertragen. Ja, weil ich immer da so viel suchen muss, du Depp. Ui. Na ja. Ich glaub, jetzt holst du mal die Mama.